Zamair zodi kurbani óure dibolla saádde óile, óurottú zamaille beci muhábbot dóidde eriya. Ezzonor kurbani ar ezzone dito saádde óile, dit faribó né náki nofaribó? Córiyotor masala, córiyotor sual. Ezzonor kurbani ar ezzone adai goille adai óibo né? Córiyotor masala onuzai, ze manúicottún kurban ki óiye? Wajib óiye. E wajibi kurbani zodi ezzonor gín ezzone adai goittó saádde óile, hámaha, hámaha, zibáttu wajib óiye íbattú ki lagibo? Ejazot lagibo. Ki kurbani óile? Wajibi kurbani. Zemon onottú kurbani wajib óiye, añáttu kurbani wajib óiye. Kurbani wajib óiye de, wajibi kurbani zodi one ar ezzonottú óiye de yían zodi one adai goittó só, tóile hámaha zibáttun wajib óiye íbattú ekkán ki laibo? Ejazot laibo. Añí tuáñr kurbani gán adai goittó sair, ó zamai, tuáñr beci ador doiya zamai faiyí, óurolla zan foran. Tóile añí tuáñr kurban gán adai goittó sair, tuáñttú wajib óiye de kurban. Endilla ódde óile zamaittún hámaha ejazot loiyóre, zamai óilok, ze honó ki óilok, bái óilok, baf óilok, ziañta tákedde óile eriya mora óile tó hoó no forer. Bismillah, Allahu Akbar hoi añár mar fokkottún Allalla kurbani gorí hoi zoba di felaibá. Ziañta tákedde óile, mumkin ódde óile íbattún ejazot lonor, onumoti lonor, íbattún wajib óiye de kurbani one adai goittó sónde óile íbar ejazot lagibo. Ar nofoli kurban ódde óile, ki hoó de, ejazot noloileyo solibo. Nofoli kurban sóabor niyote dir. Erfor arekkán masala óilde, kurbani januar one kini baade januaror mazé aif dahá zar. Kurbani januaror mazé bout dhoilla prai kitab ola ancto no kisimma foijjonto aif zahér goijjé. Tar mani kurbani goru zodi añdá ódde óile, añdá kurban di kurban donnán ki nái, añdá goru di kurban donnán jaiz nái. En añdá ze añdá diyóre íba íbar nizor kérgin no deké. Kintu añára bazarottú kini ainte ónno fai. Malikiyó eddurot bóri diyé ki eçe sok zodi, ehón añárar bútore bout manúic asé de soké, sok kúla kintu soké no deké íba. Tó goru tó endilla tákit fare. Tóile kurbani januaror aif ólor bútore ekkán aif óilde sok ebba añdá, kér no dekón. Ar ekkán aif óilde dat uggúa dó no tákon, báñgi giyé de eriya. Ze báñga loiyóre íba ki sabai hái no fare? Kér sabai hái no fare. Otóba eén atur ói giyói, ze atur diyóre íba idgár moidan foijjonto foóñsi no fare, zeçé zor goráibo, mani zobá hér están. Zobár moidan, ziyót zor goráibo, yíñot foijjonto zai no fare. Thélan diyóre loi za fore ba kulot gorí loi za fore. Tóile iín kurbani januaror aif. Otóba samçar uore eén biyaram óiye, maincé íbare zodi somazor mazé eéñte zor gorádde óile gussá dó kinto no zaibo. Éle bout biyaraimma goru asé náki nái? Otóba eén durbol ói giyé biyaram óite óite, zibá ze honó biyaram óiye, dubla fán lager, leça, durbol. Ze durbolor haróne íba, íbar zobár están, zobá goríbo de yíñot foijjonto foóñsi no fare, endilla biyaraimma. Endilla iín kissú aif januaror bútore. Endilla aif tákedde óile íba diyóre kurban gorón ki no óibo? Jaiz no óibo. Ehón hotá aiyédde, aifín zahér óiye de kini baade. Goruye goru kini hoçé loi ainné? Górot loi ainné. Eçé aniyóre eén serani biyaram cúru ói giyé de, kurbanor din aite aite ar áñçi no fare. E bout maincé bori hába, fula bori hábai, edde kurbani goru besi fela. Kiyóre faní hábai, ere thaith gorí bese, eçé aniyóre serani biyaram ói giyé. Kiyóre búce hábai emon muta goré, eçé ainte ainte ki hoó de eçé, górot aite aite íba hotobar boiyór, hotobar uçér, tañca hotá. Bout manúic ókkole endilla dúkabazi gorí kurbani goru bese de asé. Tóile aññí kinti bála kinni, kintu jiníccán eçé aní bade ki ói giyé? Aif dahá zar, hoiyé de aifín dahá zar. Íba kérgin íba sabai hái no farer. Íbar thénge íba áñçiyóre dú zai no fare, óhon lager, zor gorá de dú zai no fare, óhon lager. Íbar soké íba saáiyóre faní nai no farer. Kuñra dile yíñot, suñçi yían mare goi de ar zagat. Buijjó né ze kér di di yíñot, íba tuar goi de ar zagat. Tóile buzá zar de íba añdá no né? Te endilla aib zahér ói giyé hotát mazé kini baade. Tohón dui surot. Kinné de malik íba tuañgor óit fare, gorib óit fare. Ho surot? Kinné de goru, kinné de manúic íba, hoito íbattún wajib, wajib óiye de endilla tuañgor manúic, hoito ki manúic, wajib no de endilla gorib manúic. Hoito wajib óiye de tuañgor manúic ódde óile goru íba de ar di faittá no, goru areggúa kina foribó. Areggúa kinile íba tuáñr honó zagar mazé tuñí bebohár gorí faribá, otóba tuñí kurbanor fore besi óre duainna ókkolor útol ólale besi ói félai faribá. Kintu tuáñttú areggúa hámaha donnán ki lazem. Kiyá íba? Tuñí tuañgor de tolla. Gorur mazé aifó dahá giyé de tolla. Kini baade. Ar zodi gorib óiye de óile ka? Hoto gorib óiye de óile dusára uggúa kini donnán lazem no óibo, kiyá ítattú thiañ nái. Hoto íba dile ki ói zaibo? Adai ói zaibo. Buzá? Goru kini baade, sóol kini baade, Muc kini baade, kurbainna goru kini baade, íbat mazé eén aif dahá zar, ze aife kurbani ki no goré, kobul no goré. Endilla tuañ goré óile areggúa kini diya foribó, gorib óile íba dile ói zaibo. Tarfore arekkán mosala ezzone boyan goijjé dé, ya fusár goijjé dé, kissúkkon age. Maiyafuattún háis nefas óiye. Din iín zehétu bicí dami din, rait iín zehétu bicí rait. Nas gan gorédde ikká añára no saiyum. Ítar kual fura de, kual fáça de, íte nas gan gorédde din iínor mazé. Otoco ze dinor nam diyoré Allah nize Kuranor mazé kosom háiye, subhánallah. Allah nize kosom háiye de, "والفجر وليال عشر." Allah honó jinis zodi kosom háiye de óile, jinis iínor bóle dam bari zaibo, subhánallah. Allaye e 10cán rait iínor kosom háiye de Allah taala. Din iínoró, rait iínoró, Zilhajja macor 1 tarík óite loiyóre 10 tarík foijjonto, buijjó né de, iín bicí Allar hañsé bicí dami rait, dami din. Ó bazi ól, zará nas gan goittó laiggó, ehóno mobailor mazé gan deká, nas deká, háraf kissú deká, fúna, maincóre fúna, duanor mazé són sári diya, maikor són sári diya, buani biccór dhum dhum fúça, iín aijjó zará bondó gorí no faró. Allahu Akbar. Onottún aró somazor mazé bodkar manúic ar asé né hoi no fari añára. Haron e dinor gúcona, e din iín dami dinor gúcona, Allah nize Kuranor maijjé diye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sóhi hádisor modde bornona goijjé, eén dami din, pitibir zominor maze 360 din asé, sobsaite dami din óilde e 10cán din, ziínoré Zilhajja macor 1 tarík, 2 tarík, 10 tarík foijjonto hoó. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóite hoóite hoódde, oinno dinottún aró din iínor maze ebadot gorónnan Allar hañsé bicí fosóndo, bicí priyo, subhánallah. Étalla na hoóiye, uggúa ruza rakíba, Allaye ek bosóror gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Zodi 9 taríkor zodi Arafar ruza ódde óile, ek bosóror agor, ek bosóror sámnor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Itún fozilotor hotá fúnonor foriyó, tarforiyó one ebadottún dure. E fozilotor hotá fúni, maiyafuaindóttu zodi fozilot iín loibolla mone hoódde óile, córil zodi nafak ói giyé de óile keén goríban? Há, nafak óiye de óile, córiyotor mosala onuzai cúza one sai sai ba mukósto Kuran telawot gorí no faribá de, ar nomás fori no faribá de, ruza rakí no faribá de, bad baki ebadot ziínolla uzu corto noó, e cómosto ebadot beggún gorí faribá noó. Zikir, durud córif, endilla tosbihat ókkol, dua, monajat beggún gorí faribán. Hattá ke monajator mazé Kuranor ayat asé náki nái? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Endilla kissú duar ayat asé hoçé Kuranot. Iín uddú fori faribá duar niyote, Kuran telawot gorár niyote noó. Ke Kuran telawot gorón háram, nafaikka hálotor mazé, nomás forón háram. Eddúr hoiyé de córiyote, azan dile hodé one uzu banaiyóre foriskar óiyore ekká jainamásor mazé boi tákiba, nomazi olar moto bed dóri tákiba. Zará háis nefas ola ítararé hoódde eriya, nomás to fori no faribá, uzu án banai foriskar ói, jainamásor mazé rokto rokto no foredde endilla ódde óile, foriskar óiye no one, jainamásor mazé nomazir moto gorí bed dóri boi tákon nan mustahab, abar foros noó saiyó. Hodún hoibó de yián gorí táa foré buli horen, hoibó dum dum baijjaibo sai. Foros noó, yián mustahabi amol. Háis nefas ódde óileyó uzu banai foriskar ói, jainamásor mazé nomazir moto bed dóri boi tákon. Tóile háis nefas óiye de óile din iínot, rait iínot, soler din inor mazé ebadot gorí faribó, Kuran telawot gorí no faribó, ar nomás fori no faribó, ruza rakíte sóde óile ruza rakí no faribó. Kiyá? Háis nefase ruzaré kobul no goré, nomásore kobul no goré, nomás to ekebare maf. Zetodin one nafaikka tákiba né todin, háis edde nefas dui kisím malla. Ar ruza ziín asé, iín zodi foros ruza ódde óile Romzainna ruza, endilla ódde óile e Romzan mas rakí no faro de óile Romzanor fore rakí diban, ruza maf nái. Abar e fozilotor ruza iín hono foros ruza noó, e 10 din iínor mazé, 10 rait iínor mazé, tóile iín rakí no faro de óile hono koza diya foribó né hono? Kiyá iín óile mustahabi ruza. Dóri faille bála, dóri no faille nái. Tóile háis nefas óiye Allar hókum, yián ekkán adot, Allar hókume ói, hádis dara proman. Ei céippa one yián one rakí no failleyó sinta no goríban, kintu muke ebadot gorí faribán, Kuran telawot noó. Háis nefas cé maiyafuainde muke ebadot gorít faribó, zikir askar, tosbih tahlil gorít faribó, sodka hairat gorít faribó, bála házar dawot dit faribó, Kurane Kerimor ayat zodi dua ódde óile munazator mazé telawot gorít faribó, sorasori Kuran forit den hoiyóre Kuran fori no faribó, sai saiyó mukósto óiyo, nomás fori no faribó, bas, etotuku háis nefas ola maiyafuaindor ei din inor bidan. Aró endilla honó bohút zoruri masla masail asé. Onorár imam sáb huzur asé, madrasawala asé, añárar bohút muhaddisine keramgón, añárar murubbiyane keramgón asé. Hámica huzur tarattún fusár loiyóre masala onorá amol gorí zaiban, no buzí no zaiban, buzí zaiban. E duniya yiánor mazé córom aiba, kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé kuthi kuthi manúic ókkolor sámne Allah córom dibo onoré. Etólla 10 zonor córom honó osubida ki asé? Zibá cíka cíki asé, ibár fozilot boyan goitté goitté hoóiye de Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, zibá cíkat tákibo, ar zibá forat tákibo, tobligi wala óilok, ibá mastor óilok, daktor óilok, talebe elóm, zibá forat táke, cíkat táke, ibáre hoó de talebe elóm, cíkat táke de ibáre talebe elóm, kurda gaat donnán corto noó, mastor ói fare, daktor ói fare, injiniyar ói fare, rikcawala, tomtomwala, gariwala, duainna, beggúne cíkit fare. Hoó de endilla cíkat táke de óile duniyar zominor mazé sobsaite beci uttom manúic ibá, subhanallah. Sobsaite beci dami Allar nobi hoó de. Allah añára beggúnore aziyar hotá